Moala, ra caca, ra na cika. Au tiko qo na tauni o Sigatoka. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Au yaco Ratu Buni Kurunabili, i Vuarani, Vatukara, Baravi, Nadroga. Dau taleitaka kina na vakarorogo na Bula FM, naba dua ena sere. Bula! Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Era vakasalataki na vakailesilesi vakamatanitu oya ni na sega ni ciqomi vakarawarawa na cakacaka butobuto kei na kena vakasabusabutaki na iyaya ni veiqaravi. Ena kena vakayacori e dua na veitalanoa kei na tabana ni leqa tubukoso nikua, e vakaraitaka kina o Voreqe Bainimarama na iliuliu ni matanitu ni kena yaco e liu na cagilaba e vakadinadinataki kina na cakacaka butobuto, ia oqo e sega ni ciqomi. E kaya ni so na vuvale era se tagi tiko ga ena gauna oqo baleta ni ra se sega ni vukei. Ia vakadeitaka o Anare Leweniqila na vakailesilesi e cake ni NDMO ni sa tiko na ituvatuva ena kena sagai me kua ni dua na leqa e yaco. Sivia ni 6000 na lewe ni vanua era vakaruru tiko ena sivia ni 100 na idrodro ena gauna e ravu kina o Keni. Ena itukutuku ciqomi mai Kadavu e vakadeitaki kina ni vakila na ravu ni cagilaba o Keni na yanuyanu oqo ena Tusiti. E vakadeitaki mai na valenivolavola ni tabana ni leqa tubukoso ni rauta ni 40 na vale e vakacacani sara ga vakaca, ka sivia ni 100 era vakacacani vakatikina. Nikua e soli tukutuku kina na iliuliu ni matanitu me baleta na veika e sotavi ena Muaira, vaka kina ena yanuyanu o Kadavu. Salamuria tiko ga na cagilaba o Keni. Era saga na daunibokobuka mai Labasa me ra bokoca na kama ka yaco ena Naduna Technical College ena bogi. Tukuna e dua ka raica na kama ni a tekivu ena 9 na kaloko, ia era bokoca rawa na daunibokobuka na kama me kakua ni tete kina vo ni valenivuli. Lima na valenivuli e vakacacani mai na kama oya, ka toka ena 150,000 na dola na isau ni veika e vakacacani. Se tomani tiko ga ena gauna oqo na kena vaqaqai na kama oqo. Ki na qito, sega ni vakadinata na daunivakavulici ni timi ni rakavi lewe vitu ena noda vanua o Gareth Baber na itukutuku e tukuni tiko ni na sega ni rawa ni qito ena macawa oqo na kavetani o Jerry Tuwai. Tukuna o Baber ni dina ni tauvimate tiko ena gauna oqo o Tuwai, ia e sa qaravi vinaka tiko vei ira na vuniwai kei ira na ivakalesilesi ni timi. E kaya o Baber ni sa tekivu me bula vinaka tale tiko mai o Jerry, ena liutaka na timi ena kena tovolei me rawati na koula ena sotasota ni Commonwealth Games. Namaki me na qai digitaka o Baber na lewe 12 na cauravou ena bogi nikua. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Bula vinaka, I'm Anare Sorovakarua of Nayavu, Wainibuka, Tailevu. Whenever I want to tune in to listen to great music, I always tune in to my favorite radio station, Gold FM, only the classic. My name is Lita. We love listening to Gold FM here at the Fiji Hideaway Resort and Spa. Gold FM, only the classic hits. We here at Tanoa Waterfront Lautoka love listening to Gold FM. Only the classic hits. Gold FM, only the classic hits.